Han keho tang. Amen kopilo amen? Amen ke han kangtu. Han kangtu tang ho. Jo bang sonsi borvet si di. Nangpaklangpo jo. Jo la jo. Arbu ta tepikpik jo. Jo. Ruiting han dah. Lake la jasemet hedi iphu karting. La koson migraine keso hedi iphu karting. Lahai laso arlo atum ke iphu karting akeso dodun mati, laso arbu kiphi ta chome, kimung ta chome. Pen kangmoi ta chome. Kangmoi ta chome. Lalo, la theklongle pin lang lasi ponji pu. Tonte nangbordun lamoi la do-an amen ta. Te lake konat mula lo? Hem ahan ba. Kon lo bor, tengke. Sekep la ta pon na ho. Teng, ko pon nang la ta de. Teng ko.